Mayonez yapımını hemen sizinle yapımına geçiyorum ve paylaşıyorum. Öncelikle 2 tane yumurtayı robotumuza kırıyoruz. İnanılmaz kolay ve inanılmaz derecede de kıvamlı oluyor. Siz de şaşıracaksınız yaptığınız mayoneze. Şöyle kabuklarını alalım. İlk etapta yumurtayı sade bir şekilde bir miktar çırpalım. Püf noktalarına dikkat ederseniz muhteşem bir mayonez elde etmemeniz için hiçbir sebep yok. Elde yapmak isterseniz biraz oldukça çok çırpmanız gerekiyor ama bu kıvamı elde edemiyorsunuz. Muhakkak robotla yaparsanız istediğiniz, dilediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Şimdi bir miktar robotu çalıştıracağım sade olarak. 2 yumurtayı kırdım. Sarısını ve beyazını kullanıyorum. Öncelikle çalıştırıyorum robotumu. Yumurtayı sade olarak önce bir homojen hale getirmemiz gerekiyor. Onun için sade olarak çırptık. Ne yaptık? İşte kesilmesini önlemek için böyle bir yöntem izledik. Daha sonra şöyle 1 çay kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve tuzla da yine yumurtayı çırpmaya devam ediyoruz. Yine uzun bir müddet çırpalım. Bir miktar çırptık. Artık diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. 2 yumurta için 2 su bardağı sıvı yağ kullandım ben. Ayçiçek yağıyla güzel oluyor. Zeytinyağı çok acı bir tat veriyor. Onu tavsiye etmiyorum. Şöyle rahatça yapabilmek için sürahiye boşaltacağım. Çünkü azar azar yağımızı ilave edeceğiz. 1 tatlı kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. Şöyle 2 tatlı kaşığı da olabilir. Bir yumurtaya çünkü ben 1 tatlı kaşığı kullanmıştım. Yumurta adetine göre ölçülerimizi 2 katına çıkarıyoruz. 2 tatlı kaşığına yakın sirkemizi ilave ettik. Şimdi bir de sirke ile şöyle bir çevirelim. Bu şekilde 2 bardak yağ mayoneze yavaş yavaş yedireceğiz. Şöyle öncelikle 1 tatlı kaşığı limon suyu kullandım. Çok az yağ ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Siz büyük robotlarda yaparsanız daha kolay yaparsınız. Ben sürekli kapatıp açıyorum. Orada bir zaman kaybı oluyor ama kıvam muhteşem olacak. Mayonezimizi yapmaya devam ediyoruz. Limonu çok dökmenize gerek yok ama yağ ile birlikte limonu ilave ettiğimizde güzel kıvam almasında limonun faydası olduğunu düşünüyorum. Bence bu püf noktası. Yağımız bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Bakın limonu çok fazla ilave etmiyorum dikkat ederseniz. Çok da limon ilave edersek bu defada çok ekşi olacaktır. 2 tatlı kaşığına yakın, tam 2 tatlı kaşığı demeyelim, sirke kullandım 2 yumurtaya. 1 yumurta olursa 1 tatlı kaşığı kullanırsınız. 1 çay kaşığı tuz kullandım ve limonda 1 büyük limon sıktım. Onu kullanıyorum şu anda. Evet. Bakın mayonezimiz, görüyorsunuz kıvamını. Kapakta bile artık kıvamını görebiliyorsunuz. Bu aşamada ben çok az da karabiber ilave edeceğim. Karabiber de güzel bir lezzet veriyor. Güzel bir aroma veriyor. Evet, karabiberi de şöyle karabiberle de bir çevirelim. Daha sonra dilerseniz kavanozda saklayabilirsiniz. Uzun müddetli saklayabiliyorsunuz. Çocuklarınızla güvenle yedirebileceğiniz
Ev yapımı mayonez tarifimiz bu şekilde. Kıvamını görmenizi istiyorum. Bakın. Görüyorsunuz değil mi kıvamını? Ev yapımı mayonez tarifim bu şekildeydi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kıvamını da şu şekilde göstermek istiyorum. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Seval'in Günlük Yaşamı kanalını takipte kalıp abone olup izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.